Thanks, sabke bi Prabhu Jisu laga naam te Jai Masih. Asha kore apni khan sob bi Isor laga morom te bhal ase. Aji laga video apni khan hosa pra huni kene bishi asis aru bishi apni khan blessed hobole ase, blessing pabole ase. Aji laga video tu among all the major religions, Christianity laga upor te ekjon evangelist, Isor laga servant, evangelist Sanjeev koi kene tai pra ki karne ami khan Prabhu Jisu ke biswas kuribole lage, Isor to kun ase, ami khan kenaka papi hoise, pap pra chutkara pabole, salvation pabole to ki kuribo lage, etu laga upor te bishi bhal pra tai samjhai kene ase. Video olop lamba hobo la, hoile bi apni khan bhal pra hunibi, aru last te moi Nagamese pra bi samjhabo, to sob pra poila apni khan etu video to sabi. Isor ke bishi thanks di ase, aru apni khan bi etu video bhal pra saise, hunise, bujise koi kene moi biswas kore. Etu jaga te ami khan saise koile to major religions khan juntu ase dunia te, tai khan sob laga bi teacher hoile bi, guru hoile bi, pandit khan hoile bi, maulana hoile bi, sob bi tate ahi kene enaka bohi kene thakise na. Etu upor te Isor laga servant evangelist Sanjeev pra, tai pra bishi bhal pra ki karne Prabhu Jisu etu dunia te aise, aru ami khan la pap to kenaka chutkara pabole pare, aru kenaka ami khan salvation pabole pare, etu laga upor te bishi bhal pra samjhai dise na. Tai pra koa tu ami khan juntu naam khan buki kene ase, etu religion laga, Hindu, Muslim, Sikh koi kene, Naga koi kene ase, etu khan ke side te rakhibi, hoile bi ami khan bujibo lage, Isor to kun ase, aru Isor logote ami khan kenaka jabole lage na. Ami khan sob bi papi ase, aru ami khan papi to kenaka hoise koi kene tai example bi ekjon 9 years laga bacha logote hi dise na. To tai laga bacha to kote ase koi kene enaka hudise koile to olop foolishness nishina na, kile koile 9 years laga bacha logote ami khan hudi ase tai laga bacha to koi. Hoile bi jetia tai laga time ahibo, tai laga bacha khan to ene ulai jabo. Hoile bi jetia etu bacha to thaka nai, to tai kote thakise koile tai la baba logote, aru duita tai thaka nai, tai la baba bi thaka nai, to tai kote thakise koile to tai la grandfather logote. Enakai saise koile to ami khan Adam laga homoi te jai jai na. To jenaka Adam laga bhitor te ami khan sob bi thakise, aru Isor pra juntu kam nakuribi, juntu fruit to nakhabi koi kene thakise, etu khai kene jetia Adam pra disobedience enaka hoise, etu time te ami khan bi disobedience hoi kene Isor pra ta ami khan bi dur hoise na, tate pra hi ami khan to papi hoi jaise. Ami khan to eku bi kura nai, hoile bi Adam loi kene hi ami khan sob bi manu jati to papi hoi jaise, tate pra ami khan Isor pra to dur hoise. Aru ekta phale ami khan saise koile to ami khan chutu chutu bacha khan ke to hodai din bhal kuribi, enaka nakuribi, etu nakuribi koi kene biya chis pra to alag rakhibole kosis kore. Hoile bi apni khan sabi to ekta bacha to khali ami khan jote nakuribi, ji nakuribi koi thake, juntu biya ase koi thake, etu hi kuribole enaka ulai jai na. Tai ke kun bi ama baba pra nahikai, gussa kuribi, chori kuribi, misa kobi koi kene hoile bi etu qualities to aste aste ulai jai na. Etu pap karne hi ami khan to salvation to lage, mukti to lage. Aru bishi laga misconception ki ase koile to, etu jonom te to, etu life te to mukti pa nai koile bi next jonom te to mukti pabo koi kene koi thake na. Etu to misa ase, khali ekta hi jiban ase, aru ami khan ekta jiban te hi mukti to pabo lage. Aru Isor to nijor hi manu hoi kene ami khan laga pap karne etu dunia te aise, aru tai to ami khan laga jaga to loi dise na, ami khan muribole jaga te tai hi muri kene ami khan ke salvation dise. To Isor ke bishi thanks dia ase etu video karne bi. Aha din te bi moi enaka hi Christian contents khan loi kene ahi thakibole ase, aru etu message apni khan parise koile ekjon nohole ekjon apni khan laga friends khan logote, Christian hoile bi, non Christian hoile bi, apni khan sob karne bi etu share kuribole pare, kile koile Isor to sob laga ase na. Tai khan bi Isor laga morom to janibo lage, etu karne apni khan share kuribi, like kuribi, aru aha din te bi moi enakai Christian contents khan loi kene ahi thakibole ase, etu karne apni khan etu channel bi sai thakibi. Isor apni khan sob ke bi asis kuribi, sob ke bi Jai Masih.